Kheroni Zero Point along Congress Party pen sodak dharna kangbom. Borjan Surumanti open stage along longle patta keronpo. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparlo Kheroni Zero Point along West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen sodak dharna kangbom. Labangso along akenangsot lamthe ke BJP asorkar atum ahin pen Sangbidhan puthot kelarji pu alamthe Parliament along kapangdakpon aphuthak pini Kheroni Zero Point along Congress Party ahin pen sodak dharna kangbom. Labangso amei along kachetongdun Jatiram Pator, in charge West Karbi Anglong District Congress Committee President Rensing Bey, spokesperson WKADCC Dongkamukam Honsing Enghi, General Secretary Admin Chotro Singh Teron, General Secretary Organization Kareng Phangchopi, President WKADMCC Augustine Enghi, President West Karbi Anglong District Youth Congress Committee lapen mei lamthe kejapon Joyram Ingti, RBCC General Secretary ahin pen labangso amei along amat BJP rat chari asong along pen aboi chingraidun lapen pherangke atum angno WKADMCC ameiphu Jatiram Pator ahin pen kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. ধাৰণা এইটো কাৰণে বহিছোঁ, লোকসভাত, মানে, আপোনাৰ গুৱাহাটীত যিটো, দিল্লীত যিটো মানে হেৰি হৈছিল, সংবিধানৰ ওপৰত যিটো, তেওঁলোকে কণ্ডেম কৰিছিলে যে আম্বেদকাৰৰ ওপৰত যিটো সংবিধান ৰচনা হৈছিল, এই সংবিধানখন মানে ৰাইজৰ সন্তুষ্ট নহয়। যিটো ভৰিৰে মোহাৰি যিটো, পদঘাত কৰিছে, সেই বিষয়বস্তুৰ ওপৰত আমি অকল অসমতে নহয়, গোটেই ভাৰতবৰ্ষতে এই কাৰ্যসূচীটো আমি অটুট ৰাখিছোঁ। আৰু সেইকাৰণে আমি, আজি অসমৰ, ভূপেন বৰাৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে আজি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা কংগ্ৰেছ কমিটিয়ে আজি, জয় ভীম, জয় বাপু, জয় সংবিধান বুলি এটা সংবিধানৰ ওপৰত আমি ৰাইজক সজাগ সচেতনতা কৰিবৰ কাৰণে এইটো প্ৰগ্ৰাম লোৱা হৈছে যে ভাৰতৰ সংবিধানখনক যাতে আমি সন্মান দিব লাগে, ভাৰতৰ সংবিধানে জাতি, ধৰ্ম নিৰ্বিশেষে সকলোকে বাচি থাকিবৰ কাৰণে যিখন সংবিধান ৰচনা কৰিছিল, সেই সংবিধানখনক আমি সকলোৱে মানিব লাগে। সেই সজাগতাটো আজি সভাই আজি মানে, দাঙি ধৰিছোঁ। আপোনালোকে যে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত আমি ধাৰণা ইতিমধ্যে আমি চাৰিটা ব্লকত বহিব লাগে, ইতিমধ্যে আমাৰ দুটা ব্লকত হৈছে, আমৰি আৰু আপোনাৰ ৰংখাং আৰু চচেঙো ইয়াতে সংঘটিত হৈছে। আৰু টিংখাঙত আমি ৰিচেণ্টলি এইটো 26 জানুৱাৰী অহাকালি যোৱাৰ পাছত আমি তাৰপাছত আমি সিদ্ধান্ত ল'ম কিমান তাৰিখে ল'ম। কি হৈছে, আজি আমাৰ, শাসকীয় বিজেপি দলৰ পৰা, আমাৰ ইয়াত, লোকাচন কিশোৰ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত, সৰহসংখ্যক ইয়াতে আমাৰ, কৰ্মী জইন কৰিছে আৰু আশা ৰাখিছে আহি থকা দিনত যে বিজেপি চৰকাৰ তুলনাত কংগ্ৰেছ চৰকাৰ ৰাইজৰ উন্নতি আৰু ৰাইজৰ, আশা পূৰণ কৰিব বুলি তেওঁলোকে আশাবাদী আৰু তেওঁলোক কংগ্ৰেছৰ সমৰ্থন কৰিব। Niphai ingkoi ra phli arkoi achiklo lakha ingkoi ra isi Borjan constituency kaparlo Surumanti open stage along non kevangji niphai thomkep ra isi arni interaction program kepaman ponji along rat kesung alamthe chingki chethan pon amei paman pon. Labangso kepaman pon along purthimi akemang mate longle patta tame pak pharo throk lapen rong krehini arat aphan pajir ponpo pusi pachini pon. Labangso amei along Rohini Bey pensi mei cheri pon. Lapen Chris Rongphar pensi mei alamthe than ponsi mei along lapen aluhi sarpo manpeng pen Borjan MAC mate EM Surjya Rongphar chetongdun lapen VDC Chairman Sonaram Singnar, Philip Teron, Food and Supply Board Chairman, ex EM Chandra Jivan Pathak lapen SGB GB atum chetongdunsi mei ardi chepidun pen longle patta tame pajir pon lapen Borjan constituency angkang kethepik ajok keron arni isivet ke pachetang un-e lasi ason chom son chomsi pipajir ponpo pusi ningje pon. Bokajan pen Longsing Timung report, North East Pei News. Apar tame rong amekar atum pen. Isi abangke lalo je, non kevangji laso chiklo niphai thomkep ra isi arni atum CM, Karbi Anglong Autonomous Council a CM Doctor Tuliram Ronghang alangli public interaction pu labangso program do, lasi itum Borjan havar abangke labangso interaction program padu longle pinlang. Pu aphrang ahut pen ta padudun longle, chuning ta chuning sita padudun longle. Lasi pining abang labangso interaction program padupo, lasi dak chetong-et nang pu kachethan kachimum aphansi itum dak, rong asar pen chenglok, sorkari gaonbura lapen rat atum aphansi van longlo. Lasi hadak, labangso interaction program along itum, dak itum Borjan havar, akesung keboi alam chethan longpo lapen apar tame arong tin atum tame kopima kesung keboi kave kedorde kepuphe lahai alam anta alangphan direct chethan longpo pu aphansi labangso varsai nangkepilo CM sir ahin pen, lasi chetong nang pu alamthe si chethan pon longlo. Hini abangke dak lo chuhet ilitum Purthimi Akemang pu ilitum CM Doctor Tuliram Ronghang pen longle patta kejoi keronji pu program denglo. Halabangso ahut ilitum dak Borjan ahavar pen abang apatta ketok kelongle ajok itum pipon longle ne ceremonial pu abang potro atum longdunlo. Ta dak ahokpet arong asor atum binong labangso patta longdunde. Lasi non aphi puthot non tokbomlo, ketok non tangtelang, klembomlo. Tame kelongtang an pini dak pak 700 bak apatta ketangtang dolo pulo, lasi rong 12 arat atum aphan ron nang pulo, lasi non ili ne pu pakke 20 ron kanglo, lasi non dak puthot rong asar atum rideng pidunpo ba non cheron thupo. Lalo lasi laso Purthimi Kemang longle patta kejoi keron. Laso angthun si pini dak lapu itum ajek Bormanti pen chenglok Kara, Rongha, Balijan, Nahorjan, ila aphan pini kechepha. Lalo lasi non pu alangtum ron thupo, ili ajak ron kanglo. Lapen kelongle ta do-olang pulo, lasi klembomsi non prapjin pen labangso patta keron patangji ba palong-eji aphansi bor-i ponbomlo. Laso aphansi pini dak chetong.